mustaqim. Tapasujui aleta, tapasujui batetta, taita aleta mangolo ri olona Puang Allah Ta'ala, tillaui niaddampengi sininna kesalahatta, nappaki tokko. Nasuropi tokko Puang Allah Ta'ala, nappaki tokko bettuangenna, nattokang matotu ati makkada natarimai Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Akkade, dapat de nengka nabbelle tu ati narekko to massempajang. Iyanatu nengka makkada alai dasar. Rokok ko engka niatna. Tokko pole rokok, ipatokko po mutokko, suju po ipasuju po musuju, engka tu pake iya. Demi na cocok ko to mabbere jama ni pake iyaro. Apa iya ko makkeda ipatokko pi natokko, tokko ni mange to engka mupi di lemma ulu iya. Iya tu ampai makkedaka, jangan sholatnya semua berjamaah. Mesti ada sholat kita kerjakan berdua-duaan dengan Allah. Menikmati betul sholat. Aja na tuli melo iparenta sempajatta, oh, tokko si tokko. Iya ko bere jama memang sholat fardu, tapi sholat sunnah di rumah usahakan nikmati sholat. Namu ibaca subhana rabbiyal azim akka 20 de namarigaga. Iya. Perbanyak, pettaiwi sujud ri olona Puang Allah Ta'ala, pettaiwi sujud supaya kita ulang-ulang itu, minta doa. Aja takka dia bamiro subhana, subhana, Allahu Akbar. Maka kunru. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Isra wal Mi'raj yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba di malam hari ini engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dalam satu hajat besar, iyanaritu melo magguru dua tellu paddissengeng berkaitan tentang masalah-masalah agama. Jadi, alhamdulillah, mamagi-magi wettu iya engkai pakkeguna ri lalenna iya wenniewe, engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka temana acarata, peringatan Isra Mi'raj mau dijadikan sebagai momen untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, maladde'i melo ipuminasa ri lalenna iya kesempatangngewe dengan dakwah Islam mungkin de nagenna sijam wettu. Iyanaro melo ipakkeguna mala paddissengeng nangka wedding ipake untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de nametta wettu ipake, tapi iyaro melo yala modal. Makanya saya ambil simpel-simpelnya. Nomor siddi, makkeda iyaro ibadah iya engkai ijama, memang sitonga-tonganna, degaga pakkasiwiang ipakengka ri lalenna atuo-tuongeng linota, kecuali semuanya tujuanna untuk mendekatkan diri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi pekko carae untuk macawe, itu maddupa-dupa. Engka tau panrita makkeda iyaro sitongenna Puang Allah Ta'ala. Agak merem. Bukan, bukan. Iya. Sininna pakkasiwiangnge iya engkai ijama, sitongenna apapun itu. Hakikatna degaga tu ibadah ipigau ri lalenna atuo-tuongeng linota kecuali hanya untuk menyambung diri. Melomi ipasisumpung alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi yasengnge assisumpungeng tennia karena lahiriah, tapi hakikatna sitongenna paringerrang. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala de'na mabela. Bahkan narampe ri lalenna siddi kaulun ulama itu, istilahnya ri lalenna kitta narampe, makkeda iyaro tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala, iyami niangga mabela narekko takkalupai. Tapi narekko hakikatna Allah tidak pernah lepas darinya. Makanya, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Yaitu Puang Allah Ta'ala lebih macawe inaiya ura allongnge. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli engkai sibawa idi kenro-kenroki monro. Nah, makanya, yako makkeda melo mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko meloki pacaweki aleta, bukan secara lahiriah, tapi paringerrang. Makkeda iya ningerrang Puangnge macawe. Iyako takkalupai tauwe, mabelai. Jadi, yasengnge mabela bukan berarti Allah itu jauh dari hambanya. Bettuanna nasalai, de, Allah itu selalu bersama hambanya. Cuma yasengnge mabela, narekko de nato maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ko to massempajang, engka tau massempajang justru mabela, tapi nasengngi alena massempajang, nasaba de naringerrang. Tapi iya ko to maringerrang, maka itu dekat. Makanya sering saya sampaikan makkeda, iya ko to melo mappasisumpu lao ri Puang Allah Ta'ala dalam setiap ibadah, iusahakangngi pekkui carana nirulle pahadere Puang Allah Ta'ala dalam hal keyakinan. Bettuanna aga? Yakini makkeda naitaka atau yakini makkeda itai mangoloki ri Puang Allah Ta'ala. Tapi sebenarnya yang kedua ini agak berat. Nasaba memang ko kidalele makkeda, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Jadi, yako meki malai malomoe magampangnge, narekko to massempajang yaki makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, naitaka mangkalingaka mabbaca. Iyanaro yala dasar. Seakan-akan pada CCTV, pada kongka kamera makkeda nasaksikan Puang Allah Ta'ala, cukup itu yang paling mudah. Iya ko engka mulle mulai selain itu tidak masalah. Nasaba iyaro tau panritae kan makkibuangi laleng makkoro. Istilahnya engka makkeda mendekatkan diri, makko carana. Idi mani bawang, kega meta pake matu. Kemudian, iya ko to mabbicara allalengeng lao ri Puang Allah Ta'ala, mestinya memang dalam setiap ibadah, ipahadere memangngi riolo de'na pa nato massempajang. Iyanatu nengka mappala-pala biasana, tapi ko pattarekae. Itu bukan di dalam syariat, istilahnya dalam fikih. De'na ko fikih na bicara, ko mitareka. Makanya mega de'na sepakat. Saya pun mengatakan kalau tidak sepakat tidak masalah. Iya pakengngi silahkan. Engka tu ko meloi massempajang, napakanjaki maneng jolo rampenna nyawana. Sehingga engka tu biasa tau iruntu ko pole bolana, de'na langsung massempajang. Tennangi jolo cinampe, napakanjaki rampenna nyawana, nappa mappahadere istilahnya, nappa nabuang katabbere. Engka to tau biasa runtu, de'pa namakanja tettonna nakatabbere. Engka tu tau biasa de'pa namakanja lempuna tettonna nakatabbere. Jadi engka to tau tennangi jolo. Bahkan biasa kita dapati, tapi tennia ko pikir. Engka tau iruntu, tudangi jolo, ko tamai masigi'e, tudangi jolo cinampe, sekitar 2 atau 3 menit, nappa makkedde melaksanakan sholat sunat tahiyatul masjid. Padahal narekko melo ilai nennung okko dallelewe, makkeda iyaro sempajang sunat tahiyatul masjid sebelum duduk. Jadi, koto istilahnya koto mabbicara fikih nih. Mestinya rijama sempajang sunat tahiyatul masjid sebelum kita duduk. Jadi, koto pole bolae, tamaki masigi kan mappakaraja masigi. Makanya kita laksanakan sebelum kita duduk. Tapi engka tu tau biasa iruntu, tudangi jolo, tudangi jolo. Pakanjaki rampenna nyawana, napakanjaki manengi angoloanna, sisumpupi nasedding nappa makkedde massempajang sunat tahiyatul masjid. Kekada-kekada na cocok. Iyako pattareka, iyaro na napake. Iyako passarea, de natudang. Jadi, iyako engka kamma pattareka okkoe, makkeda biasa ko engka tu ahli syariat nasalahkan. Makkeda riasengnge mappakaraja kan Puang Allah Ta'ala je, bolana Puang Allah Ta'ala yonroi tama. Makanya itu masigi e sitongenna adalah rumah untuk makkasiwiang, de nawedding to mabbicara lino manuk ilalenna. Enaro engka jenne ko to tama masigi e, aje atawe pala yolo, engka paddoangeng ibaca, "Allahumma ftah li abwaba rahmatika." Iyaro protokolerna ko to tama masigi, nappaki massempajang sunna jolo untuk supaya bisa nyambung. Tapi iyako meloki khusyuk dalam ibadah, de nakkoro bawang ilalenna ronna, mappammulai okko bola. Mappammulai pakeangnge melo ipake massempajang. Iyatu ampai makkedaka, iya makanja ladde, narekko engka pakeatta, mepi massempajang ipake. Iyako pura ipake massempajang, taludungi, aja tapake kecuali mau sholat lagi. Iko engka pake iya pa nipake, ko mipake massempajang, nabantuki tu untuk khusyuk. Nabantuki. Iya miko iya matu ipake lao dara, iya matu ipake malluppa, iya matu ipake lao pasa, iya matu ipake massempajang, ai maraji-raji. Kecuali tau makanja memenna, apa sisumpungenna, pa engka metto tu tau macca maringerrang. Makanya tu ko tau pitte imang, de namagampang memang tu. Jadi itu imangnge engka makanja bacana, engka to macca maringerrang, engka to macca maringerrang tapi de namakanja bacana. Engka to maka kanja bacana tapi de namacca maringerrang. Kega na pitte. Iyako wita aturang, iyaro imangnge memang maraji-rajing, nasaba namo lalenna tama masigi e tu, iya toro to. Ko meloki makanja, makkeda iyaro imangnge ko meloki makanja, aja na lalenna makmungnge nola. Khusus pintunya imam. Aja na lalo. Aja na lalo sembarang. Pangkato tima pintunna makkunrai nola tama. Satu, satu. Satu. Maru-maru di. Pak, memang tidak bagus kalau mic begini, Pak. Mestinya itu pakai kabel. Itu susahnya mic begini kalau banyak HP. Itu tidak bisa. Sebab magnetiknya tidak kuat. Kecuali handphone dimatikan semua itu bagus. Makanya mega tu tau de napahangi makkeda iya ko mi akoe, makanja memang ko natesi, tapi ketika banyak jamaah sudah banyak aktif, itu sudah mengalahkan magnetiknya gelombangnya. Sehingga itu tidak bisa. Ya, iya tu mi tau-tau tu pakai mi akoe. Kenapa? Karena ini merusak pita suara. Nah, kecuali yang harga 8 jutaan ke atas, itu bisa, karena magnetiknya sudah teredam. Jadi, nah, jadwalku dia kebayang. Jadi masalah. Jadi, sitongenna, rewaki pemeng makkeda, iyaro pakkasiwiangnge makkeda taonna latihangngi, latihangngi, upasengngi. Latihangngi okko sempajangnge ipake maringerrang, iyako de tulle okko ilalenna sempajangnge, isaliwenna tonroi latihang. Iyanatu ampai pattareka'e, namo massu muttamana nappase'e, panale to sikkiri. Jadi namo massu muttamana nappase'e, jongkana ajena, nale sikkiri. Tujuanna sitongenna supaya de naleppa paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu tujuanna. Tapi idi mani bawang matu sapparengngi laleng makkeda kega aga-aga wedding tapigau na toli macawe ko Puang Allah Ta'ala paringngerratta. Iya ko toli bawaki bilang-bilang najaji bawaki bilang-bilang. Bawaki tasbih. Maka moti ga rupanna engka ti pesse-pesse ko lima engka to iya ti putara-putara idi mani bawang. Aja na ero tangkalinga makkeda masiji nengka pake akkoro nengka mo lima. Iya ko iya, kegi-kegi magampang nassabari nawedding to maringerrang, iya tu ipake. Jadi sappara bani laleng pekku carana nawedding magampang iya maringerrang. Latihan iya, tapi carae latihan, de nakko bai lalenna sempajangnge tu, sempajang sunnae latihan maneng iya tu maringerrang. Apa makko motu matu, arogiang apa tu idi ko degaga tonroi khusyuk ku lalenna sempajangnge. Eto? Tapi aja tosi tatajeng aleta khusyuk nappa memang sempajang, sala-salami, de natu tassempajang. Aja takkeda, "Rogi tomi massempajang, ko de namakanja paringerranna," salah tu iya tu. Apa de najamai, iya ko iya tajamai, taukkopi ro matu sempajangnge, ya gangkulleangengngi. Usahakangngi niapala bettuangenna. Itu terutama. Panulle 20% tau mapala bacana sempajangnge, tapi de nisseng kadaga maksudna ero. Kebanyakan. Napala mo bacana, tapi de nisseng kadaga bettuangenna. Engka tu tau panrita ko pattareka makkeda, iya ko de muissengngi kadaga mubaca, berarti tau jangan na iya tu. Eto, pattajangengngi matu mabbicara de napahang kadaga napau. Inatu nakkeda, "La taqrabus sholata wa antum sukara," aja muaddepperi sempajangnge ko jangang mopo. Gitu. Jadi sitongenna ke biasa tau jangan narekko iyaro nabaca de nissengngi. De mi nawedding diala standar iya makkeda de natu nassempajang teko makkoi. Tapi iya ko iya, Pak, de nagaga ibadah kaminang marepa ijama sangadinna sempajang. Makanya taamalkangngi bettuangenna, tapalai bacana, nappa taggurui aga bettuangenna. Matu pi okko gerakan-gerakangnge kan engka to. Iya ko yakkai limae. Itu kan mappahadere. Engka to tu riolo de nappa nakatabbere, napahadere memang. Enatu nengka bacai. Nyawaku pangolo ri Baitul Ma'mur. Nuru Muhammad tetto massempajang. Engka baca itu. Allah Ta'ala mappassempajang. Watakkaleku pangolo ri Baitullah. Iya ko iya namo de tabaca. Yang penting tapakanjaki assisumpungenna. Tapatennangi nyawata. Iyanatu ampai nattengi Nabitta lari ko tolong masigie. Aja to lari ko terlambat, makkeda, "Uh, kamani tauwe, oh, lari petti, aja." Natte Nabitta, de nawedding lari. Magai, makkeda Nabitta, siapa yang sholat dengan terburu-buru seperti itu, maka dia sholat bersama syaitan. Jadi nawedding tu. Jalan saja normal. Aja na talallung ero makkeda, supaya de to massabbo, de. Jalan saja santai. Nasaba iya talari tu, setan itu tasibawa. Aja takkeda ibalai supaya wedding idapi, de. Santai saja. Jalan sebagaimana biasanya. Ya ko lettuki matu tapakanjaki rampenna nyawata nappa ki tatabbere, de to ta asalaiya, massabbo tomi, ha. Kecuali purani mabbere selleng imangnge nappa ki katabbere, asalaiya itu. Engka makkiro, selama engka mopa tadapi masih dihukumi berjamaah bersama. Cuma engkami barakka de talolongengi kega takbir pertama. Apa iya tu katabbere pammulanna imangnge masaro lebbi idapi iya tu sitongenna de sempajang sunnah. Makanya ko mattangangi massempajang sunnah, na depa naselesai dua rakaat, depa naselesai, nampai siraka selesai, na makkadde pabbangnge kama, tayakini makkada iya ko pappura iya sempajakku, de naudapi katabbere pammulanna imangnge, salaiwi itu sempajang sunnah. Tasalaiwi? Aja takkada matu pu lellungi. Salaiwi, mage, lebbi masaro lebbi katabbere pammulanna imangnge idapi, na iya massempajang sunnah. Kecuali sempajang sunnah yolona sempajang subuh. Nattengi tau panrita isalai. Jadi, iya ko massempajang sunna subuki, natakko nappai sirakanna kama na tauwe, aja na tasalai, tapappura jolo. Makkeda de' nudapi ke tabbere pammulang, de' namarigaga. Iyaro tapake untuk sholat sunat subuh. Nasaba tu sempajang sunat subuh e, liwa tanrena appalanna. Walaupun nanti engka dua versi, engka makkeda rakaatanil fajri, engka to makkeda rakaatani qablal fajr. Jadi engka makkeda rakaatanil fajri berarti sempajang sunat fajar namasuk. Kegana namasuk ero makkeda sempajang sunat sesudah azan subuh. Engka to makkeda rakaatani qablal fajr. Sebelumna. Kegana namasuk makkeda riolo de' napa napassubu tauwe engka sempajang sunat dua rakaat. Kena tu ampai dua rupa pendapat. Ya ko iya bukai dua tellu penjelasan, saya lebih meyakini walaupun tidak menolak pendapat yang lain, lebih yakini makkeda yang dimaksud rakaatanil fajri adalah sholat sunnah sesudah azan subuh. Iya, iyana pura passubu tauwe, iyanaro tajama dua rakaat. Dua rakaatna, aja na nagenna eppa, pa dua memang tomi. Jadi dua yolona subuh, imonrina subuh de' gaga. Tiga sempajang sunnah. Kecuali matu engka siddi sempajang sunnah okoro namanya sholat sunnah syuruq. Sholat sunnah isyraq to. Di waktu syuruq. Jadi, tapi itu nanti dikerjakan berkaitan dengan sholat subuh. De' nawedding isalai masigi e. Walaupun engka matu pendapat makkeda wedding, tapi iya, de', nasaba iyaro haddesa e terikat memang. Massempajang subuh berejama, tidak meninggalkan masjid kecuali ada uzur, misalnya massu itteme atau massu buang air besar, majjenne nappa rewe pe mattama masigi e. Ya kokko kironna tausahakangi. Ya ko nadapi wettunna, waktu syuruq itu kita kerjakan sholat sunnah dua rakaat ringan saja. Panguppuna kaminang makanjae dua rakaat pertama sesudah Fatihah itu Wadduha. Rakaat kedua itu Alam Nasrah. Jadi dua. Jadi rakaat pertama sesudah sholat sunnah syuruq ini. Rakaat pertama pura Fatihah, Wadduha. Itu sholat sunnah isyraq. Tapi sesudah sholat, engka tu paddoangenna. Itu doa nur. Ko de' tapalai, illau bawanni cahaya dari Puang Allah Ta'ala. Engka to pendapat Ustaz, kemarin saya sempat diberitahu oleh jamaah makkeda, engka gurutta makkeda, iyaro sempajang sunnah isyraq ero, sempajang sunnah duha di awal waktu. Jadi engka makkeda, kalau saya pribadi, Pak, berdasarkan hadis yang saya baca dan penjelasan ulama, itu ndak sepakat. Makkeda liangngi sempajang sunnah duha ri pammula wettue, liattui sempajang sunnah isyraq. Sileang. Magi wakkeda sileang, keutamaanna mopa itu kede. Ini yang harus saya jelaskan, kenapa saya mengatakan berbeda. Nomor siddi, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu bisa dikerjakan di rumah. Sholat sunnah isyraq tidak, mesti di masjid. Satu. Yang kedua, sempajang sunnah duha di awal waktu itu surahnya, surah, ayat kursi 10 kali rakaat pertama, surah Al-Ikhlas 10 kali rakaat kedua. Sedangkan sholat sunnah syuruq itu yang pertama Wadduha, yang kedua Alam Nasrah. Jadi memang nana pada. Biasa mo tajama ya duha di awal waktu. Biasa di? Jadi pas tama waktu duha, misalnya sekarang 6.30, kalau masuk 6.30, pas 6.30, assempajang sunnah duhaki dua rakaat. Tapi rakaat pertama ibaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua ibacai Qul Huwallahu ke-10. Biasa mo tajama di? Hah? Biasa mo ijama duha e, de' mi naiya ro pammuppuna. Oh iya. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Hadis marfu itu adalah hadis yang disandarkan langsung kepada Rasulullah, bukan kepada sahabat. Jadi engka haddesa pole ko alena pangulutta Anas bin Malik, itu hadis marfu. Nabitta mappaseng, makkada nanigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah nabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah nabaca qul huwallahu ke-10, maka iya tu tauwe pura ijamingi ri laleng pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau panritata, jama lalo iya sempajangnge, namo cicemmi seumur hidup. Yang penting purako terhitung namasei Puang Allah Ta'ala. Iya, aja tadduha ba makkeda dua rakaat, engka tu khusus panguppuna. Tapi iya ko tannia iyaro tala panguppu tetap duha, cuma iya ko meloki nakenna lolongeng pammase, langsung ijami lolongeng pammase, ini jaminannya Rasulullah. Siapa yang sholat dua rakaat sholat sunnah duha di awal waktu dengan membaca ayat kursi rakaat pertama 10 kali, surah Al-Ikhlas 10 kali rakaat kedua, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat Allah. Iya. Iyanaro tausahakangngi. Iya ko de tulle esso-esso, namo cicemmi siminggu. Mo jumami atau engka wettu makkeda, "Iya, iya, pegawai ka ustaz, de naulle monro masigi na tu nadapi duha." Apa wedding jama ko bolae, de nako ba masigi ya. Tapi yang penting awal waktu. Pammula wettu, misalnya tamai duhae 10 menit setelah masuknya atau 5 menit setelah masuknya, kerjakan. Dua rakammi, aja na jo tatambai pagenna enneng arua aja. Pagenna pade, dua ni jama dipisahkan. Iya, tapisai. Jadi kerjakan dua di awal, setelah itu istirahat ni jolo. Meki lo cemme, meki lo maidi mani bawang, meki manre, meki maga lo kantoroe. Tette serapi matu, silakan bisa kerjakan lagi. Iya, ko meloki malai awwabin, ini tadi kan saya mengatakan awwabin itu ada di maghrib isya. Tapi engka to tu awwabin itu di ujung duha. Enneng rakanna sempajang sunna duha, tapi di ujung. Sekitar jam 10 lewat, itu menjadi awwabin. Makanya dalam hadis tentang sholat sunat awwabin itu ada dua. Engka pallawanganna mangaribi isya enneng rakanna, engka to cappa'na duha enneng rakanna. Tapi akhir-akhir pi nijama, jam-jam 10 pi nappaki madduha. Biasa to tajama ero? Jarang. Ini duha sebenarnya, Pak Bu, matungka tu. Dua rakaat sempajang sunat duha nasa Nabitta de to melo sele appalang haji dan umrah satu kali kelak di yaumil akhir. Iya. Itu sempajang sunat duha. Onro tanrena tu nilai pahalana. De to melo sele appalang haji dan umrah satu kali. Yang kedua, makkeda Nabitta sedekahnya tubuh. Pa iyaro watakkale kan napinrengi Puang Allah Ta'ala. 160 potongan tubuh itu. Leso-lesokanna jarie, agae ko mai doccilie matae, napinreng manengmi Puang Allah Ta'ala. Passidekkana nasa Nabitta adalah sholat sunnah duha dua rakaat. Jadi iya tu tau madduhae tanda orang itu bersyukur. Iya, jadi iya ko meki angga ata sukkuru, duhaki, iyanatu nakkeda tai dua rakaat sempajang sunat duha, pabbura watakkale. Nasaba isidekkaiwi aja napapole lasa. Isidekkai nasalama, pattola abala, tapi tolak bala untuk tubuh, tulang. Nasaba ka watakkalewe pinrengeng to, deka yappunnai. Doccilie tennia dipunna, parengkalingae tennia dipunna, pinrengeng mi, hak pakai mi istilahnya, tennia hak milik. Iyanatu ampai de nawedding irubah. Iyanatu namake kata kellu anina napaleko i menre padahal ipinrengeng mi. De nissengi alena makkeda ipinrengeng mi. Iya ko ipinrengengi aja nataruba-rubai. Apa anu tinreng mi. Makkeda. De to gaga koe. Makanya Allah melaknat orang yang merubah, mulai dari mencabut alis, mencukur, itu ndak boleh. Nasaba ka hak pakai mi. Pada ko tinreng otona bali bolata, aja tarubai. Engka inreng moto, inreng otona te nappai tolai kana leppu, na kana leppu motoro. Ah, macai itu punnana. Makkuani tu Puang Allah Ta'ala, makkeda deje nakko biasa wakkibbuai magi narewa nakko modelena. Iyanatu namega makkunrai tama ranaka, pa de topa nengka uruntu aroani mappalette anning. De nengka iya makkunrai ni mega, ko tomi kampokko, ko ki de gaga. Mapparingerrang Abu, aja taruba iyaro, biarkan begitu. Wedding moi pakanjaki, cilla mani yalengngi. Iye, aja ni kellu, nappa itolai cilla, de nawedding. Pa makkeda mariawai ustaz, mepe enre-enre cedde, aja na. Tapakkuaniro. Iye, namakanjani ukuranna, iya tu de na tasala tu. Nappa kita diciptakan itu sempurna betul. Apa iya ko lette itu makalellenni? Linro cika. Mata macika, inga penya. Nappa ipaleko menre, de nasikanangeng. Tania metto pasanganna. Iya. Jadi, mappasanga, okko miro monro. Makanya, iya tu tau madduhae termasuk orang yang bersyukur di hadapan Allah. Iya. Yang kedua, dua rakangngi. Iya ko appai, de nakasiasi naseng Nabitta. Jadi najami Nabitta tu. Siapa yang sholat duha empat rakaat di istiqomah, maka de Nabitta tidak akan fakir hingga dia meninggal. Aja tamasela ko waramparammu, tapi apa-apa. Iya ko engka tau madduha na tuli dua rakami sabbaraki, pabbura uttu mi tu tajama. Passidekkana mi watakkalewe. Iya mi ko appai untuk kekayaan. Makkeda aga pengaruhna sempajang sunna duha e patanraka ustaz siba kekayaan, na de jero to makkareso to massempajang. Iyaro duha e patanrakangnge engka malaeka'na, iyanaro millau doangengngi, sarekkoammengngi na de na to kasiasi atau mate. Apa engka ise'na tu setiap sholat. Hakikatnya itu. Jadi itu setiap ibadah itu ada istilahnya kalau kita ada hadamnya. Engka hikmana. Sempajang. Jaji aja takkeda, iyaro tauwe loe majjala, loe mammeng, loe maddara, loe maggalung, namonro midi madduha, iya ko madduhaki pada-pada mui batena itu tella maggalung massappa dalle, lemmi lete dalle na paggalungnge, polokki assele'na. Iya padduhae leatti pole dalle'na, tapi tetap masing-masing menarik rezeki. Iya. Jaji yo putu idi, dena iya miro dalle, tuli iya pa yasengngi dalle narekko to maggalung, to mabbalu, de. Engka dalle magalette tu. Tauwe mi pale. Apalagi ko anak-anakku yang penghafal Al-Quran, sibawa imang-imangnge de kasi namaraji de ga wettunna lo massappa pada tauwe makkeda makkareso maga. Bacani ro, "Wa subbatu alayya rizqa." Subbatu rahmatin, fa anta raja'a kalbil kasirin minal khobat. Iyaro makkeda iya ko ibaca iyaro, iya nengka mo dina te ko tu kampung, tette engka dita. Cuma iya malangnge, Pak, jarang upake ko, istilahnya saya itu di pondok, nanti saya amalkan betul ketika dalam kondisi makkeda butuh betul untuk kelanjutan pembangunan, nappa uamalkan. Iya ko de, mataneki. Siselle teppi dare malengi agaga, malengi hadiah. Nasaba makkeda meti gurutta, makalelleang naseddi tena tau sogi e narekko de napampeang ko agaga. Jadi jarang upake itu. Jarang, jarang saya pakai. Iya mitu upake ko makkeda witeni pembangunangnge makkeda, marejjini, butuh dana untuk kelanjutannya, biasa bacani, uamalkan itu. Jadi taamalkan iyaro idi ko, utamanya imam. Imam itu mi, ayo putannya imam aja na taamalkan idi. Mitu patu manyameng mamalkan alena. Iya, jadi doa itu pendek. Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a kalbil kasirin minal khobat. Barakka'na to itu luar biasa, Pak. Saya rasakan betul itu. Tapi yang kasiagai baca itu 11 kali. Ke-11 dibaca. Tapi untuk imam ya, untuk anak-anakku yang penghafal Al-Quran, amalkan itu. Aja umasela, ko maka pala ko raja umasela. Ya ko nabaca itu pasti engka tau bawangi anre. Mapeddi wettatte ko tukong kagaga nanre na de nabawangi. Itu barakka'na itu. Ada-ada saja itu. Tuh, jadi itu saja diamalkan. Itu doa simpel itu. Tapi itu Doa memang untuk mattajeng pabbere mi. Iya. Apalagi nih, Kak? Depa. Ngaja nama apalagi, nama apalagi. Kemudian, iya ko enneng rakanna, iya natu ijaming ko hadis qudsi, sempajang sunna duha enneng rakanna, makkedai Puang Allah Ta'ala ko lalenna hadis qudsi, nigi-nigi massempajang sunna duha enneng rakanna istiqamah, maka dia akan masuk ke dalam surgaku melalui babu duha. Manessa itu. Iyanatu tau ijami tama suruga. Duha e enneng rakanna, engka pintunna suruga tu nola matu, namanya babu duha. Iyaro nola tama. Tapi enneng rakanna de nappa. Iya ko patang rakami tajama, dena aja ne, dena ero tola. Apa iya ko eppai untuk kekayaan. Iya ko enneng, tapi iya ko ijama iya ennengnge, maccu maneng onna iya pole yawa. Lolongenni pammase, lolongeng to tidak akan fakir. Kemudian yang ketiga adalah masuk surga melalui babu duha. Iya ko rua pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya kebanyakan kita kerjakan itu biasa delapan. Tapi itu duha wedding massarang. Biasanya wedding massarang jamai jolo dua, nappa istirahat, matu atu pasini jama sieppa, boleh dipisah. Namo sempajang tahajud e makkoto tu wedding tu ipisah. Ijamai jolo misalnya patang rakang, tappaki lao manre, manre tengnga benni. Meka maki manre, minung-inung kopi, pura iyaro matu, tajama si dena marigaga. Iya. Iya ko motoki massempajang tahajud. Dena marigaga minung-inungi kopi. Iya, akkibuaki kopi, nappa tainung, dena marigaga. Iya magala minung kopi. Iya ko nasisalai kopi e teng, agi-agi wedding nasabari rinna to cakkaruddu. Apalagi engka lima wenni to, ada ulama mengatakan nana, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, berarti lebaran Idul Adha itu, malam 1 Syawal. Iya, lima wenni. Katong male malam Jumat setiap pekannya. Jadi malam 1 Rajab, kalabani. Malam 9 Zulhijjah. Malam nisfu Sya'ban, baru malam 9 Zulhijjah. Iya ko nisfu Sya'ban tu pas tengahna to, 15 Sya'ban. Iyaro macawe matu. Kemudian malam 9 Zulhijjah itu kan malam hari Arafah. Iya ko malam 10 Zulhijjah wenni lebaran Idul Adha. Iya ko malam 1 Syawal malam lebaran Idul Fitri. Iya ko iya limae wenni de tatinroi, mappammulai mangaribi lettu subuh, hanya beribadah kepada Allah, itu dijamin para ulama yang sudah mengamalkan itu. Iya ko mate iya tu tauwe langsung tedde wujuna ko kiburu. De nagessai tana tu wujuna. Makanya gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah itu, makanya gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara, passu palenna gurutta ko kalabongnge tedde toni. Itu pesannya gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura. Makkeda nigi-nigi tau de natinro iya limae wenni makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, hanya beribadah semalam suntuk, maka untuk mencari keridhaan. Iya ko mate iya tu tau jempu langsung jasad. De natanra itana. Jadi na tu nengka taddeng okko kiburu e, Pak. Dan itu buktinna termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu. Saba iya pasuru itu gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara, pimpinan pondok pesantren yang saya tempati. Dan itu saya pernah tanyakan langsung. Aga naseng makkeda itu gurutta Walli itu. Saba tedde memang to. Nanti saya melihat amalan-amalan yang diamalkan gurutta, termasuk wasiatnya Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Makanya, namu tania ustaz ko mulle tulle mamalkang iyaro. Aja nakkeda ustaz e, Pak, justru ustaz e mareje, Pak, melo makkatobba. Na de natinro siwenni. Perriko de namalasa nyareng. Ko de na terbiasa. Makanya kita sebenarnya itu mestinya memang terbiasa dengan keadaan biasa. Aja na tuli melo imanjakan. Sesekali santri itu jangan tidur di atas kasur. Melantai saja. Jadi aja na tuli ko spring bed matinro. Mustase makkoto. Usahakan, biasakan diri kita itu menghadapi segala situasi. Saya itu biasa dalam 1 bulan, de watinro, biasa itu tidak tidur 2 hari 2 malam. De watinro, bukan de wakkeda mengaji ka massempajang maka, hanya tidak. Hanya menahan diri untuk tidak tidur. Magai? Untuk menghadapi situasi sesulit apapun itu tubuh tidak drop. Iya. Jadi, de nawedding manja watakkale, apa iya tu watakkale beradaptasi. Iya ko tuli marejjingi jamanna, dia akan terbiasa dengan kesusahan. Pada palanra'e to tuli lo tengnga benni curu ko saloe maga de to, na kan de to na magarri, tapi ko tau de na mabiasa de gaga. Pada mi ko tuli mappalari oto, te tuli mangoto, siulang mi tuli mangoto, nappa isuro mammotoro tappa makkalapa inga'na. Itu. Karena tidak terbiasa, tapi ero tuli-tuli mammotoro, ero de na bolokang, namo de na helle. Kenapa? Karena tubuh itu akan beradaptasi dengan lingkungan. Aja ni je to mabela, ko engka kabbeang roppo. Nangka tau monro ko tu sedeppe nonro roppo e. Dena makabboni, mau ko tu biasa-biasa. Tapi di tau silalona lalo ko rubu, tappa itu tu iga kabboppa ka. Magai? Karena kita menciumnya, tapi dia sudah beradaptasi hidungnya. Ah, iya. Begitu. Tapi makoto tu dosa e. Iya nangka tau tuli magala, pigau dosa, magala, pigau dosa, magala, pigau dosa, dosa loppo na tu matu, nangga biasa mopi. Makko mati tu to tuli makkasiwiangngi makanja ibadana, namo dosa biccu binajama, oh, dia akan menangis, menyesal. Ah, makanya upasangi, tapabbiasai aleta pigau deceng, supaya weddingi tuli madeceng matteru. Aja lalo tacapai dosa biccue, nasaba makkuli-kuli kammai, dan kita kebal dengan itu, dianggap biasa. Oh, itu bahaya. Jadi upasangi aja takkeda anu mo, anu mo, oh, itu bahaya. Tapi engka meto tiasa dosa langganang. Iya, purani tobakai jama si, astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu-matu maccurita situ, iya motu napau si pemeng, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Iya, iya tiasa dosa langganang. Iya, pasti engka. Tidak ada seorang beriman kecuali dia memiliki dosa yang terus-menerus dia lakukan, dia ulang dan dia tobatkan, dia ulang dan dia tobatkan. Tapi iyako tau nacappaki deceng, toba inappa mate. Iyako tau nacappaki ja, de nasempa toba na mate. Nah, itu ya. Makanya itu ampai setiap malam komoto kia assempajang sunna jenneki jolo, nappa massempajang sunna toba, nappa massempajang tahajud, nappa massempajang sunna istihara, nappa massempajang witiri. Iyami ko mawitiri memang inappa lao matinro, aja natulangi witirita. Iyako makkeda de apu ya woto massempajang tahajud, Ustaz. Iyako de toto massempajang tahajud, age pake toba memangi sebelum matinro. Tania sempajang, ah, toba bawani. Tabaca bani, "Astagfirullahaladzim." Nappa tingerra maneng kesalahatta. Iya cobi-cobi onna ya anu ya male anu. Oh, tingerra manengi. Iyako pura nappaki makkeda, "Astagfirullahaladzim." Taddampengi tamu pongi. Tinroni. Iyana riaseng toba. Iyami ko makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah." Tania toba, asenna tu istighfar mi. Gitu. Pak mega tu tau naseng alena toba, padahal alena toba istighfar mi. Jadi iyako makkedaki astagfirullah, istighfar mi asenna tu. Iyasengnge toba, to rewe maringerra ingerra maneng kesalahatta, kenroi tassala, nappaki makkeda astagfirullah, diikuti istighfar. Yasengnge taubat, taba yatubu taubatan, kembali. To? Yako istighfar, istaghfar. Nah, iya, jadi tingerang jo kesalahatta. Mappangewanga onna sibalakkai kupura cobi-cobi. Iya mana tingerang maneng iyaro. Nappaki makkeda astagfirullah supaya tattutu. Iya nako matinro iyaro tau make tu tau insyaallah. Tau salama na iyatu. Mapaccing alena tu nappa matinro. Iyami ko sempajang, assempajang sunat taubaki. Salat sunat taubat itu, okkoki sujud paccappurengnge, okkiro tillau kesalahatta tingerra manengngi, nappa tarillau ko Puang Allah Taala, sujudki serendah mungkin. Tapasujui aleta, tapasujui batetta, taita aleta mangolo ri olona Puang Allah Taala, tillaui niat dampengi sininna kesalahatta, nappaki tokko. Nasuropi tokko Puang Allah Taala, nappaki tokko bettuangenna, nattokang matotu ati makkeda natarimai Puang Allah Taala, insyaallah. Akkede, dapat de nengka nabbelle tu atie narekko to massempajang. Iyanatu nengka makkeda alai dasar. Rokok ko engka niatna. Tokko pole rokok, ipatokko po mutokko, sujud po ipasujud po musujud, engka tu pake iyatu. Demi na cocok ko to mabbere jama ni pake iyaro. Apa iya koro makkeda ipatokko pi natokko, tokko ni mange to engka mopi di lemma ulu iya. Iyatu ampai makkedaka, jangan sholatnya semua berjamaah. Mesti ada sholat kita kerjakan berdua-duaan dengan Allah. Menikmati betul sholat. Aja na tuli melo iparenta sempajatta, oh, tokko si tokko. Yako bere jama memang sholat fardu, tapi sholat sunnah di rumah usahakan nikmati sholat. Namu ibaca subhana rabbiyal azim akka 20 de na marigaga. Iya. Perbanyak, pettaiwi sujud ri olona Puang Allah Taala, pettaiwi sujud supaya kita ulang-ulang itu minta doa. Aja takka dia bamiro subhana, subhana, Allahu Akbar. Maka kunru. De, pegai-gaiwi. Ya, saya kira iya upangolongengngi dan kalimat inti upasangengngi makkada iya kongka sussa toloi sempajangngi tala. Padena gacau sija itu ko sempajang. Nappa nia tu tau massempajangnge tappa manyameng tu pappeneddinna ko purai. Yang penting tania to sempajang kere-kereng. Pangka to tu tau massempajang makere-kereng. Ah, tu makko tu lima daku matu mama reppa paka maisi massempajang tama si wettu be. Iya, engka tau makko tu Pak tolina nannaki wettu, loro bawasi. Assara si, silalona mo seddi. Weh, iya tau make tu tau madodong. Gitu. Iya ko makanja teppa'na tu te makkeda tu, "Weh, made pa naloro." Iya nakkeda, "Weh, made pa nassara, na denre pa sedding. Made pa natama wettu." Tau maudani natinna iya tu massempajang. Iyo, puku makkeda, "Wih, assara si." Kata bapak, "Wih, loro bawasi." Oh, weh, tau pakunrunna. Iya, tapi de to gaga ko de gaga. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Tapi penutup, iya ko takko malam-malemmai teppa e, iya ko takko malam-malemmai teppa ya, iya ko to pura massempajang subuh, cengaki, cengaki. Tudangi ko masigi ro, nakko puraki massempajang subuh, ko takko malam-malemmai. Marejji-rejjingi seddingi jama pakasiwengi. Tapacenga ulutta la yase, ukkulangie, nappa tabaca Allah dengan kalimat tebal, talokkongi cedde capa lilata la yase. Jadi caranya itu Allah, Allah. Itu ditembuskan. Tapi cengaki la yase. Namo akka 11 mi tapakkoling, itu untuk menguatkan keimanan. Ya, tapi to pura massempajang subuh. Ya ko malam-malemmai teppa iyaro. To cenga. Cengaki la yase nappa baca Allah, Allah. Itu di dalam kitab hikmah dianjurkan itu. Ikoneksikan iye, maloga tu ya pole laleng, nappa ikoneksikan paringerrangnge lao ri Puang Allah Taala to cenga memetto. Itu seakan-akan itu kita memanggil, yolli memetto Puang Allah Taala. Ipabetti lokko atie. Manyameng tu pappeneddingnge ko pura maringerringeng tu jama pakkasiweng. Tu, moka 11 mi tabaca iyaro. Kalau mampu 28, 28. Engka tau panrita makkeda, akka 41 kaminang makanja. Idi iya ko kapitu mi tulle kapitu na. Aja mo taladda sisangi. Allah, masela siatu matu tauwe. Jadi itu cukup dengan suara yang lembut. Allah. Pada ku yolli makkeda, pada misalnya ko engka tau yolli makkeda indo'ta, yolli dengan suara yang lembut, tapi ditebalkan. Jadi makkiro kada Allah, Allah. Kita memanggil memang. Kemudian di saat kita menyebut lafaz Allah, diminta kepada Allah supaya kita dikuatkan iman. Iya. Saya kira iyanaro pangolongangi, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Taala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.